veiyalayalati levu vei keda eda dau nanamaki sara kina vakalevu ena vuku ni kena rogoci vei keda ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena mataka ni Siga Lotulevu edaidai. Na noda serekali ena mataka vinaka nikua e toqa ka vola na o Kacaunigau, ka na kena iulutaga Tea Ga na Kemu. Mataka i Ravuaka au yadra mai ena mamarau. Veikidavaki tu mai na totoka ni kequ ikatalau. Na mequ wai katakata kei na dalo wali lo ni gau. Dua sara na italanoa lasa baci votu mai vei au. Ni vosota na serekali oqo niu na veiwali kina, ia na lewe ni lalakai oqo era e a yaco ka dina. Lesilesi ni Bose ko Viti ki Vanua Levu e Babasiga, dua na italatala mai Nukuloa e Gau, ra kaciva. Na qase oqo e sega ni mai talatala wale ga, ka ni bula ni ligana era dau qoroya kece ga. Nona iteitei rovu ka vutuniyau ena tei ko kila, vu ni nodra sikalutu kina na lewe ni vanua koya. Dua na nona itei oqo e sa bau laki matamatadra voli, ka sa nodra italanoa tu ga ena siga kei na bogi. Na dalo e sa buroro ka vakaitamera na kena domoni, vaka ga e masiara na qiqi ni vata ena vanua oqori. Sa matua na were na tatamusuki sa dau ka talei. Na cavu ni dalo matua e rawarawa dina sara isa oilei. Sa vakamatalau ni kunei sa magiti beka ga kei cei, sega ni dede sa siqemi ni sa butakoci tiko na iteitei. Vatavata era lago sa taura, sa taura sa gai me kunei o Kovunileqa. Se ko cei beka vei ira na weka e sega ni tea tiko na kena. Na noqu buno sa okata tale ga me buno ni yadrena, ko i au na talai ni Kalou, ke o kerei au, ena tawa sega. Sa buku na drodro ni sa kidavaki rawa na ivadi e vunia. Na tikina e tamusuka o dau tei ko kana loto me muria. Sa ka toka ni veisiga oqori sa vaka me sa rui sivia, ena yati ga mai na colo, era kila tu mada ga na lialia. Dua na yakavi ni tau oti ga na icolacola e vale, sa nakita oti tu ki na teitei me sa mua lesu tale. Yaco yani ka irova na vunidalo ni ra sa dui babale, ka ni a cuki vovoloto toka e rukuna na vusi qase. Isa na taro levu e taroga se ko cei mada e doudou me mai taura vakailoa na kena na tamata ni Kalou. Dau vaka tu oya na nodra tovo noda cauravou, kidacala ni raici nona tuirara levu e kaila ena qolou. Mani nanuma ko talatala me tavi bibi e dau colata ni nona iliga matau sara ga ena cakacaka ni Turaga. Isa na itavi beka oya e sega kina nona gauna galala me tea kina na kena vu ni nona mai cumu waqara. Torovi koya yani ena veidokai ka kaya cake sara yani, i tuirara levu na kena benu ga mo qai binia ravi tani. Qai cavuta tale eso ke se bera ni rauta na ivakayakavi levu ni nona madua, au raica ni dredre kubukubu ravi. Mani veiwali lesu mai o tuirara ni totolo nona kida, sa guilecava eke na lotu kei na neirau itavi e veisiga. Isa talatala, oqo na muri vuvu dau tukuni tu e Babasiga, qai sauma yani, ia oqori vei keitou mai Gau, na butako ka dina. Serekali sa na mai cava ena itakitaki tawa guilecavi rawa. Dau vovotu toka mai vakavuqa, e sa dau vakatubu lasa. Sobo na kequ ikatalau oqo sa vaka me biuta na katakata, sa rui balavu na italanoa ka cau ni gau me kana mada. Ia ena noda serekali e rogoci rawa vei keda ena mataka vinaka edaidai, ka toqa o Kacaunigau kena ulutaga toka, a tea ga na kemu. Na vei kemuni na wekada, rawa ni o qai namaka tale toka mai na noda serekali ena gauna vata vaka oqo ka ena siga ni mataka, rawa ni o biuta mai na nomu serekali se o vola mai, mai biuta ena nomuni valeniwalesi ena 231 e Waimanu Road e Suva, se o biuta mai ena mariasolomoni@.com.fj ena vuku ni kena dau rogoci vei keda ena veimataka mai na Moniti ki na Vakaraubuka